Apolisi tsopano ayamba kuponya teargas kwa mavenda amene ali mu mzinda wa Blantyre ku msika wa Limbe amene iwowa akuti akufuna apange zionesero. Zimenezi zayamba kuchitika malingana nkuti akuti dzulo mavendawa adapita ku polisi ndipo adakambirana momveka bwino kuti mademo asakhalako koma apolisi adabwa kuti a mavenda akuchita zosiyana ndi zimene analonjezana ndiye apolisi ayamba kuphaphalisa mavenda ndi utsi okhetsa misonzi wa tear gas. Takhalani pompo muonere mmene zilili mu mzinda wa Limbe. Eh, wata usiwatilidwa. Limbe yakolera, Limbe yakolera right now. Everyone is marching out from the Limbe town. Mwenye wina aliyense palibe amene wasegula. Limbe. Ayi, apa nde Limbe wanunkha anthu msewu atsekeratu apa, msewu atsekeratu, kutseka msewu apa, tangodikira apolisi khanga takubwera kuti ziyambike bwinobwino basi. Apa oya iya, apa ndi anthu aziyambisa kale, angodikira apolisi abwezere ibonge. Mukuonera msewu watsekedwa basi ndi zimiyala zake zimenezi. Ayi, apolisi amabwera chakuoneka kutundachi makubwereranso akuiopa simmene kulili ayi ayi. Zikhale motani akoma zasokoneza ntchito za malonda tauni ino ya Limbe. Akuluakulu aboma pakadali pano sanalankhule, komano sikuti adatenga chilolezo ku city kapena ku polisi, koma zizangoyamba. Koma apolisi ali pena paliponse kukupatsani chithunzithunzi chomwe muchili mtauni ino, mopanda kukondera, mopanda kuti khutu la munthu limve zokomera za mtundu wanji, koma mmene zinthu zilili tauni ino ya Limbe. Ndimafotokoza kunena kuti ndimafotokoza tifuna tingosuntha pamene pali anthu amene akutitsatira kuti asatitsatire ndithu kuti adanena kuti malonda amenewa mwezi wa Disemba khale anthu akugula mmene amagulira mwezi wa Disemba, koma zikuoneka kuti izi sizidatheke, sizidachitike mmene makafukufuku wathu anali dzulo. Komanso anzathu aku Lilongwe adayenda kumva kuti kodi zimenezi zachitika. Former directive yomwe tinali nayo, yomwe tinayiona, ndiyongonena kuti nkhani ya mapanti komanso ma bra kaunjika ameneyo akhoza a MRA asamalande, akhale kuti iwowa anthu akuchita malonda a mtundu umenewu. Ndithu anthu angoyimayima, koma ambiri akuchoka mtawuni mmenemu kubwerera mmakwawo, chifukwa kuti pakadali pano business ingayime. Palibe minibus yomwe ikuyenda, akuyenda ndi akabaza mwapo ndi apo, koma akumakhala ndi malire ake amene akuyenda anthu amenewa. Ndiye mwina titalekeza kaye chigawo chino pa nthawi inoyo. Panopa funa kupatsirani kuti kuli zotani. Tibwerenso nthawi ina, mwina tikakumana ndi akuluakulu aboma kapena akuluakulu a polisi omwe atipatse chithunzithunzi kuti chotani. Koma pakadali pano ayesesa apolisi amenewa kugwira ntchito yotamandika kubweretsa bata. ndi mtendere tawuni ino ya Limbe pamene zinthu zinayamba kusokonekera komanso kuvuta. Tiyende kuti kuti kulipo kwamene kwaphwanyidwa, chifukwa mkatimo ndendi momwe mwavuta, sitidafike iyayi. Komanso tikumane ndi atsogoleri amavenda amenewa atatifotokozera chifukwa chani zimenezi zachitika, pamene dzulo adagwirizana kuti zimenezi sizichitika. Kodi apolisiwa pakadali pano alipo amene amanga? Apange bwanji mukafukufuku wawo? Tibweranso, pitizanike kuona zotsatira pano pa Television. Makufuna kupatsani kuti kodi chikuchitika muno mu tawuni ya Limbe pakadali pano ndi chani. Dzina langa Steve Kondo Banda. Chabwino, mukuti mademo amene walero, tafotokoza, chikuchitika ndi chani? Mademo amene wachikuchitika kuti anthu akudandaula kwambiri kukwera kwa zinthu. Zinthu zakwera kwambiri, ndiye anthu athu akaoda lero, mmawa kupita akaode apezanso zinthu zakweranso. Ndiye anthu sakupeza chaphindu chilichonse, ndiye anthu akudandaula kuti katundu ada wakwera kwambiri, ayenera kuti ana asisi. So muyambanso ndi dzina lanunso, mufotokozako madandaulo mbali yanu. Ine ndi Faruk Simati. Nkhani ili apa ndi yokhuza mademo. Chigulu chonsechi chinamtindi cha anthu chonsechi chikudandaula nkhani yakukwera kwa zinthu. Katundu wakwera mtengo kwambiri, umapezeka kunena kuti mawa ukapita mu shopu umakapeza mtengo wina, tsiku linanso kunyamuka kupitanso ku shopu umakapezanso mtengo wina. Ndiye mademo ake wawa, anthu amalawi akudandaula kuti katundu akuyenera atsike mtengo. Nkhani ndipo ndimene kuti katundu, zinthu zakwera mtengo kwambiri. Mavenda akudandaula, chinamtindi cha anthu chonsechi kudandaula kuti katundu akuyenera kuti atsitsidwe mtengo kuti amalawi azitha kupeza kaphindu kenako. Bizinesi imene akupanga anthu panopo sakupeza phindu lina lililonse. Chabwino, mukuti Arija mbaula mbaula otimisa moto aya mesa huko kuntundako akutimisa moto.